Саха Республикатын государственный деятель экономическай наука кандидата, республика тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Виктор Петрович Ефимов төрөөбүтэ 60 сылыгар бииргэ алтыспыт доҕотторо, чугас дьоно мустан ахтыы күнүн тэрийдилэр. Бу күн Нам улууһугар Максим Аммосов аатынан Государственный музейыгар республика сайдыытыгар бэлиэ суолу хаалларбыт Виктор Ефимов үлэтин, олоҕун кэпсиир быыстапка саала арылынна. Кини эдэр сааһыттан салайар эйгэҕэ киирэн үүнэн, сайдан республика биллэр-көстөр государственнай таһымнаах үлэтигэр сылдьыбыта. Үлэтин үктэлэ төрөөбүт Абыйын оройуонугар партийнай үлэҕэ ананыаҕыттан кэлиҥҥи кэмҥэ республика тутаах министиэристибэлэрин быһаарыылаах тэрилтэлэрин салайыыга анаммыта. Виктор Петрович Ефимов ханнык да салайар үлэҕэ сырыттар таһаарыылаах үлэтинэн сыаналанара. Виктор Петрович бу 60 сааһа бүгүн туолла. Баара буоллар, конечно, үөрүү-көтүү бөҕөтө буолуохтаах этэ биһи семьябытыгар. Онтон ити трагическай баайа событие буолан кини биһиттэн бардаҕа дии. Ол да буоллар бу кини доҕотторо, кини бииргэ үлэлээбит коллегалара, бу кини дьаныардаах үлэтин сыаналаан бу маннык оҥоролоруттан мин наһаа үөрэн долгуйан турабын. Бэйэтин туһунан хаалларбыт өйдөбүлэ буоллаа дии.